Sei, TRC Mabei zam sui tang Foundation Day khou, katei ni program hei mei ke na highlight sw lou ni. Leimei khou, asei zam function khou chief guest khou numei, kazanc sa khou sa khou, Pou Chungkei Lungpamei, DP, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland khou na guest of honour sw ni thei na, Pou Kaizanpin Phaomei, DP, TRCCP, Manipur, katuang sw kang function na president sw ni thei na, Lu Machamei Kamsuan, President, TRC Mathemei khou Manipur. Katang khou, Pou Kaizanpin Phaomei, DP, TRCCP, Manipur kamei tei na guest of honour bam khou ma katuang thei. Kathumh sw khou, Lu Machamei Kamsuan, President, TRC Mathemei khou, akai President tei na kabam kama rou thei ni. Mei tang taw hei opening prayer da sw. Na bam bam thai na kum bam thai, ni ngai na sa ni ngai na kiu ko. Na tau na sa bam nai ko ni bam thai tau de, tau ki tau bam na sa sa pa ki na na ku de. Na tau na hei ko na ta thau thau sa tau ko sa thau. Kam thau ni pa si na so na ta si tu bai ta ma ga ni ko. Asei sui tang nai Foundation Day khou gang dat nimei, pat kamei, hu thu tat kamei, tangan tangan kamei nai ni, kuaklouna, taw kangna, tan kei, kei kei dat nimei, sa suk kei dat nimei kai ni, nang na na pro, pro, makhang, na sa na sa thau khou kham na mei bang na kan rou na sa ni khou sa ni khou rou na, khatni, zianmei lungning, guayliang na kasialou kumna, kaganv kathuina khou, khou ti rou na, na riu gaymei na sou kei rou na, na tik na hing gaymei, na khui gaymei, na niam gaymei khou kai kumna. Dum do. Presentation art nai kadi, mei tei, sigan dun kadi, katuang party kasa palou tho, lau mai ni tei. Nai zan how gay hei ni dui. Damloumei kaipouc, Ipap Tikamei, asei, Chui Tangmei Foundation Day, TRC Mathengmei tang khou, chakhwang chakhwang swmei, Pou Chukei Kanmei, Vice President TRCP, Chief Guest mei, Guest of Honour khou Pou Kaisamdin Phaomei, Vice President TRCP, Function President, Lu Machamei Kamsua President TRC Mathengmei khou, akhatni nam nam tina datna, chakhwang chakhwang swmei, pu pou nunc, pui zay nunc, acham arian, akai nunc swmei. 20 ta Foundation Day celebration swmei. 2022 khou khatni 23 khou, zan bammei, tam khatni, kai kamei mei nunc guay ta, tina dau. Mei ta tam khou 2022 khou hei, Maziat tei pui guay rui na charity show ta, lan rou ta, mei tei lan rou mei zan tei, anu guay rui na income sw la khou, bammei pisa hei, 1,16,600 bam e, katang ta rui na, 19 Tangmei Foundation, Mathengmei pui nunc rui lan kanmei zan khou ta, TRC head office mei rui na, anu guay ta, lan khou bammei tuang kamung nunc tei kha e twna, date 2 October 2022 khou, Council mei rui na 10,000 kha kan e. Katang dat khou 19 Foundation Day nam dam rui na, zau bam bammei, tumei nunc, meipui nunc, Maziatmei pui nunc guay rui na, anu guay ta, sa kha, mei ta ni mei ta thu, nam dam swna thu, ilou mei tei kaguayna tu swna, 36,500 hei, zero na tu guay ta, kum kha kan e. Tang dat khou TRC Chabang Khwang rui na housi swnamei ta guay, anu guay, ticket mu la, mei ticket mu la ni ma tei. Han tu han guang ta ni, kau ni zam ze la tu guay ni. Mei ganv khou ta anu guay lai swna tu, khou de tu ke. Anu guay Maziatmei pui nunc hei. Swna ta khou tu na tu swna ta kha the na ta the. Mei ganv khou tina. Kaganv tan de, tei mai ni khou anu guay guang lam na. Kaganv khou ku bammei, ganv na kha khou sin ha ku ke. Anu khou kai kanam ni kum dam ganv khou tuang mei kha khou. Anu guay Maziatmei pui nunc tu tu ta, housi ta phau the, nai swna phau e, masei kei tu phau e, masa the. Mei ganv khou ta, anu guay rui na, phang na bammei hei 6,500, tiganv lou the, anu guay hei tini, anu guay tuang income swna tang tang lou the. Katang na khou TRC Maziatmei pui nunc rui na muffler swna, gaymei nunc rui na masei makmei ganv khou, anu guay ta sinsw khang e twna, anu guay hei meipui nunc rui na dat patna, anu guay rui na zuanc pat the, zuanc pat datmei man hei 14,500 zuanc pat lou kan e. Katang na khou TRC Maziatmei pui nunc rui na leilou tuang sa kan the mei hei, anu guay sin bammei ganv khou baihbaihmei anu na sin lou bam, sin lou gay tu pisa hei, 2 lakhs mei pisa hei, tui ni sin bammei ganv khou pisa rui na, mi khat nunc ta khou ni, mei khou ta ni S lou the, katang na khou, anu guay 2023 tuang date 2 October khou lam tei, nam khat lou khou anu guay card sin bammei ganv khou ta, karammei rui na, anu guay khang, 3,000 hei kha kan e, mei le palak karuimei ganv khou, kaguayna guay 3,87,100 e, anu guay tuang sa swna, palak bang tan lou kan e. Kumna, khang e twna aniu guay rui na machine rui phung kha, khatni cash na pa sing chat kilo kan e. Tang da khou August date 12, 2022 khou tingkauh khou thang discipline sw o swna, tei mei tu nunc tu ta, aniu guay rui swlou bam the. 111 police swlou bam the. Twna kata September 19 khou, September date 6, 2022, Foundation Day swlou bammei tu the, mei nunc tu guay rui na swlou khang twna la bam ganv khou aniu guay rui na chief guest kandih guest of honour nunc ta sa tat khou twna tatmei ganv ta aniu guay rui gari twna tum mak tu council mei ni zeu rui na tiilou ta aniu guay kum khang na tat the. Mi ganv khou petrol pa 1000 twna katang da twna date 11 September 2022, TRC Council, TRC Council mathian tei rui meeting swna, nap swna bammei kamung khat nai ni mei na ta 2725 ta rui bam e. Katang na khou date 14 September 2022, TRC mathian tei rui rui na baton khatni invitation suan ta pi ganv khou ta aniu guay rui na sinswlou bammei hei petrol khang 2000, kumna dui bammei zanmei tei 120, kumna aniu guay rui ta sa na ta kummei tuang nap ni ta ni twna aniu guay rui nap kummei ta le kulak khou hei 3120 ta rui bam. Katang da khou invitation card khatni envelope na kasiam pat khang twna 1140 hei ku tani cashback lou pat tani. Tang da khou date 16 September. National President khou, 1 minute tha nu tha. 1 minute tha. Former 2 minute kum. Tu lam dai tha. Na tau advisor swna bammei ma ta ni, swmei. Tau e, khatni sei 20 tangmei TRC mathen khou Manipur zam. Hei kum, kamung hei, tang lou bammei, tuang swmei kaguayna ta ni, changthuanmei khatni thungkumei daw e. Kumna sei, hei la zan gaymei tingmei khou hei, akai, hei kummei tuang kamung lam khou, ai kan rui pang na, kamung hei, tithui lou na mei sam, sa khou, hei kummei tuang ninglouna, tang tang na bammei kaguayna ni, 100 100, thungkumei daw e. Kumna hei TRC mathianmei phuam hei, asei asei thu chui tangmei, Foundation Day khou hei, thau kamei kaganv zat, sa khou, charai tuang sam ta the, charai tuang de mei ge mei tuang the, kanu tuang thau kamei pari testimonies, lou mei ge pei na, jen kanei, Pou Tingkauh, suaihiam loumei pari tuang ni, tingtowmei, ina, ina zangai, swna, tingkumei daw e. Kumna akai, Tingkauh Ravguangc chabrei tanmei, zan nang khou, Pou Tingkauh khou bammei na, suaihiam lou ni samei, asei, tingtow e. Gang datmei kaganv khou ni, hei kummei pari azu tingtow ta khang, suaihiam lou ni ta ni, kaganv gaymei hei kummei. Sei zam, ita ram Samriat, Mathianmei, Phomling tuang 20th Foundation Day khou, khou hei bampi bam khou, dungc bammei, chakhwang swmei, kazanc sa khou, sa khou, chai, kachamei, kata sei zam, kamung khou, guest of honour swmei, Kaisamdin Phaomei, TRCP, Tabon Phom Vice President. Kumna, asei zam kamung ti hei, sui tan nai hei kummei, TRC Mathian Phom Phom thau kummei zam kamung hei, mei hei, gayna, lak kama phang kana, tan rui kai kum tim nai kum nai, mi kalou na, hei khamna tan tang bammei, nang sw mandai guay, khatni tu sai, na kan, hei guay, na ta, ai na, dai na chakhwang swmei mi daw tam kum the. Ai hei, sei hei peyna, mei la na nai mei ti mei the, akhang swna tho. Tabui zam tiki, TRC Mathianmei Phom na, asei kamung khou, ginpi bam hei nunc lou khang kana, ataw samei tiar bammei hei, mei hei, ai thu na la the, hei hei tikau Ravguangc mei ni kahaw kan the, na la the mei akhang thu, peyna zanai mei the, hei kummei tu ni se nunc tang mak na mak khe, kadaw samei gaymei tiilou khang ta ai Mathian nunc ta, kanganv mak khou bam tuang the, kumna twna, hei nunc khou ai program ni ta pey the, program khou akhang hei, lat sa khang ni tiilou bam the. Hei khou lat sa khang tiilou bam khou hei, mei khou kaganv tiilou mak khe, kaganv tiilou mak khe twmei timing ha. Hei, kumna ai hei ni mei la lan bam the. Kumna hei kaganv la sa mak kan the na. Hei khou minute, kumna minute sa sa mak khe. Kumna kaganv hei la sa mak ni the la tiilou the. Chief guest rui ta thu, ginpi bam tuang thu lat ni sa sa, kazi kazi mak kum ni sw tuang the. Hei Mathianmei Phom hei, hei kadai swna, tingkum sui hu khou, 2003 khou sa ta the. Hei hei tuang thau tuang the. Ate sw te kan guay hei, hei hei, tingkum khou guay ta tu mei ra sa the, kadai na na kum tik kum na bam so. Sa hei te kan kum te tik. Hei na na kum ma tuang the na. Khat objective kha last objective kha mei hei propagate sw sa tuang the. Propagate sw sa mei ta mei hei tidai khou, spread sw khou, kai khana, kai lou khana, chalou khana, state khana lou sa tuang, national level khou, international level khou spread sw dai khou sa tuang the. Akai tuang la chap ra re. Akai la chap ra re khe tidai khou tu tho, hei preserve swmei tu tho, hei protect swmei tu tho, akai hei identity akai man ni nai the. Tabui chu ta kai culture ni man ni the. Kumna khou hei, ita ram subject tu lum kai lam chi mei ram kumna hei, Chinese khou block kala bam the ti ram mei the. Rasa kani man ni tu tho, akai ta culture man the. Akai ta khum nai sa man man the. Akai ta khum sw sw man. Akai ta nau lon na lon sw man. Akai ta kham lon sw man. Akai ta pon rai. Akai ta lu na. Akai ta kadan ta international level tu nai ni ram tu hei tu ni. Akai hei, man man ta akai ta pon rai hei man ni. Asei ta pon na man ai tu. Kara ta sa ni. Kai na tu na ni. Kai na, a khou alu, tiilou tu na khou gam kan the. Ai kan nu khou, kai na tu mei how khou mei na kalu tiilou na. Aram ni ma the nunc, pui sai nunc, mei kai mei tu, dungc le, dungc le, dungc na, hei ma na kai, hei ma tu mei mei how khou, mei nunc mei khou pai na, tu sa ni. Kai katu thau lou mak ni, nai lou mak the. Kumna kai na tu rai hei mei kan tu the khou, kai platform nai, sa ni kating thau na na mana, ai tu lou the. Asei tingkauh kalou hei, tingkauh kalou, ai na dam lou mak kai lou khou. Kamei ni lou mak hei, kasing hei. Ten force hei na mei tidai thau ni the, dam ni the, mai ni lou the. Asei khou mei ni, hu mana sakhi tiilou mak hei. Hei kasing sa, sa tu lou. Hei, kamei, hei lou lou khou, sarai lou hei na kamei, kamei hei experience lou the. Kumna mei kamei, akai thu, tabui tabui sw ni de, akai thei, nai lou ta ni mak the. Akai thu tabui thu mei, ling na bammei ta chakhwang chakhwang swmei thu, lu na kai lou tu. Mei mak ta mei, mei mak ta the, samei bei, mei lou tu, mei ta khou swmei bei ni. Akai hei chakhwang nai ni swmei, bumaeng tei chakhwang nai ni swmei. Bumaeng mei, kala bu mei pu rang tei chakhwang swmei. Ai, tukhou sw le, da na ai. Ai na advance swmei, ai na sophisticated swmei, ai na khang ai tukhou sw thai, ai sa. Hei tu thu, kandih khang tu khou, thai tu khou mei rui sa mei, ai khou mei karian ti ta sa mei, karian ti ta sa tu mei. Karian ti ta sa tu khou, tingkauh khou sa mei, tingkauh khou hau mei. Kumna mei tu akai tu le ti mei. Tini tina khou mei. Tini tu akai tingkauh khou sa mei, ta tu ni lo tu devotee sw mei. Hei la kan mei si ni si sw mei. Kumna cho, hei hei, akai hei, ba na za le tu, akai, hei, na khang, hei, advance na, philosophy ka thuk ka ba mei na nai mei, hei mei, za le, na ka the bai tan tan na mei lo hei. Zau, zau le sam na sam, mei mak ka mei kan ko, kai hei, mei mak the, na, kai, tarou hei, zau la, bai lo la, ka the na. Makmei pu ti hei, bumaeng khang khang hei, damcloumei bumaeng kai khou, kai khou tingkauh aluan khou, guay na, karumna kagana, nei ni, karumlou ni, kamei tei kalum bumaeng ti hei, baanv tiang zayna, tu lou, kanang khou, kan khou, sinduan ti bam lou, hei kumna pu na chuan bam the. Khou tei kakhang hei, tat kanmei kadan journey khou, bumaeng kanmei, karui lungc bam taanv kanmei khou hei, hei khou kanmei khou hei, le kanmei ta ta hei, kamei ta khou duilou tha thik lou the, duiloumei chumna duilou mak the, shampoo sina, shampoo lou mak the, shampoo tu kai khou hei, shampoo the. Kumna, hei kummei lou tha tei shampoo ta ta thik na. Kumna ganv lou swan thau na khou, kai, kumna mei salon na, beauty parlour na, ta na, karu, sian na sw kumna, kamei ta ni mei kumna mei, tei kumna na, ai sa kumna na, kai hei, phan na, kai, understand nai na, kumna tei, phan na, kumna nai na tu, mei hei, akai hei population hei, roughly, akai hei 30,000 na lai la. Ai ni ta kan population hei na, Chabon khou khou, hei, kan ta president khou ya ni, pa ni sa, suggest khou ya na, initiative ta, census sw, kai lu, kai lu, census sw, hei sw, hei, khou thai, kumna population hei, tu, na, tu, TRC. nei o tii puni, nanu thu nei ki nei thay mak guay thaymei ta ai ta kum gangna tii khang cho, samei pary khat nai e. Heikumna akai hei guang e, kumna akai hei nuh e tei tu la hei na na ni sai tei tu karum thakna karummei tei na hian e. Neih khat khat thuangna ningtowna karummei samei tei tu kang tang chang ngam mak ge. Lou khwan tingzin karan thau chang thau khou chang tat tei tu, mathei ring tei lei sw bu sa tei nung e. Nang le na ning bammei asei chang tat puni sai tei tu nang na kakhan kai asei meic pui meic pu, meic khou tei karum la tei sungkun sungkun tei karummei tei sungkun sungkun ke. Khou pat sa bam ra de. Akai hau mbaanv pi nunc, la ning khang sw, thau bammei nunc khou taw ning nunc hei pey na kana ta de. Am nunc ti zau ai. Ani khou tei kha khou na swna, kai kana, sai na ta bam e. Kumna, la ningmei rui tu bam bam gay bam sam tha. Asei ai na kumna, na kuan, khang thung rui na ai. Aba khen na bam tu ni na. Aba khen na bammei khang khou akai, kai tu rui tei ni nang ta. Na, kau thay makmei phi khou rui na, sei hei, meic rui na ni bin gut timei sam pat ta, nu ningtowmei tei. Kumna anu rui na, Kalyan Ashram zam tanmei ganv khou, anu tu kasak sai, tabui zaeng thu, makai ramna gi gangmei ganv khou. Agimei ganv khou, nanu ni, bammei khat daw nang, agai ge gay nang, tabui cho sam khang khou, nanu. Khatnina kandauh masuk nunc guay, hu hu tuang bammei nunc guay tei, changthuan lu e. Tingkauh Ravguangc rui na damc kei rou khou, akai mansei na na nunc guay e. Lungcchuina lungc bam tuang de, kamei tei karum makna akai thow tei karum ku tho. Ai pang mana pading bammei ai e, thuy dangmei pui the, ning twna rei sa kre na ai, ning twna zauc thu ai kan ni the, kamei tei thu ai timei zak khe na ai pading. Lungcsimei tei thu, bira mak ge, mei khou chu za, lungmei, katow na tei, bu na lungmei, panty samei, panty thanmei e, kumna tingkauh pa, phang tuang e samei, ai, kai ta tei ai, gap tuang, pat tuang e, phang tuang e. Sei hei, kasi makan thong, chui takmei khou, ina kummei, thong swmei, khatni guest of honour, khatni, makan dam khou na, president, tau bammei khou, kasam rei, khatni mi dei khou, thong swmei dam khou. Ai rui sa ni ni khou, peyna, ai rui thay na, tabui swna, mei zam ta rui kam tu hamh khe. Tumei zam kam swmei zam na sa. Ai na ka na mei na dau ni ni. Kumna, akai rui na. Guest la kamei, khatni guest of honour, president, bammei, ai sa lou nimei thu sacrifice sw e, sacrifice swmei, sw pat khang samei, mei zam na ai sa lou nimei. Lu cho ki, akai kau ra bam samei, atou ta duan na na, tam parou swmei, tou kau ra bam, na kai. Kumna ki asei, chui tangmei, KFC mathei, na foundation khou ke khou ai. Kha ta sa ni sa thai tei ni ke sa na ki, khou ta khan ni tiki. Mukha ram nei la guang khang, khou kau ra kan khang, kanam hei di dai khou, sam e, asan na, khou khou ai ke. Khatni sina tin parou ni, ram ta ki, ram ta ki. Sei, ai, nai ni khou, ai, sorry, ni 1970 ki bam ni na, mei mobile sa khung si khung sa sa dau, okay? Ita khou khou ki. Gang nung mai khou kui zai nung, okay? Sa khou sina, pi kun, kaum bam me. Sani mei, lina mei azu, nang kamei zan sani mei tu khou rui na na. Gang bammei mei guay mei na khou ai sa khou swmei la na ai dau mei lou ki, mei zan khou mei gay mei lou. Kum ke ai hei sani mei ai khou tingkauh ra kan, kan Ai, lat tu sa thai mak ge, kum ni ki thu. Tau, chum e, khou tingkauh ra khou, pi din tang khou, damclou bammei ma e, samei ta. Kachang lati, tukumna sam tang khou. Ai na sei bang mi rap rap khou ni tang khou, khang khou, khou tingkauh ra khou, damclou si, damclou ti. Tabui swna cho sam tang khou ai hei, akai Sonia 2019 khou, sense khou, admission tipui ganv khou, Ai hei aru ni pei the ni na kum ni kumna sam kan khou. Abung ne ai le akai akai sana sw na de tu kan khou. Kumna admission kai kan bu le na khang mana pa de thu. Tukum ni mi za sw ni na ai aru ni la na me. Zimang ta ai ka khan na akai sw na ta. Zing za bu kum pei the. Akai sw na ta chumei ru kum khou, kum khou, kum khou. Delhi khou bam kan khou. Kumna ai apam khou bam ki khou. Ai khou sin din apam khou bam ki. Hei kum kan. Ai na how mei thay mei kasak na sa ni e ai na. Ai, kailou khou, nami nampa khou, azei areu, kazam, mari mata kummei khat. Kailou khou ni, su thuk lau thuk nimei, si ram pat nimei, hei kummei guay hei. Mang ram makmei, hei bang bang swna, mang swna kat ai di hei di how lou e. Khou di how lou e. Di how lou e. Ai kummei pei tu e. Ai rui sa e, khou. Nang kumna zam sing kuan khou di how lou mak ge. Nang ta kalung bammei, nang ta thu, mei hei na sing kata how ngam la tina. Nang ta thu ai, ai how mak ge, ai how ni e, tina ai, le ka karan sa na, school ta nam le kan mak ge ni. Kum la ni, kum la na ai bam si na kum. Swna bam na khou ai ta kum, zip ni mak ge kum tang mei ge, kum khang kum swna bam bam, apou hei kam ni kum de. Taina dam na mei ta. Sa ti pi thu, ma khe mei pi thu, tei pei na tuang the, khou, lu khou, meeting ta, su za na, tei sa lou the, su na na. Su, khou, na, khou ta ke, zau za su tu su ke, akhat rui ta, dan za, lu ta ni, lu kai lu, kai ma khe mei tu ni, su na khou, su na khou, kalau ni, su na, kai ni, na. Sungkailou, Kamei, Vice President, TRCP, Assam, Manipur, Manipur, neira neira na lou mei tei, kanganv mak na, TRC pathenmei na, kumna, daina tu, atang kau, Kaisamden Kawmei, Vice President, TRC Chabou khou, Manipur, ta ta tu. Guest of honour tuang laa rou khang samei riam neira neira na lou mei tei, pathenmei khou na, kumna, daina tu mei ta e. Atang da khou ni, lu, mei masamei Kamson, TRC ta, TRC pathenmei President, sw bammei, ni, sei kamung khou President bam laa rou bammei, laa rou bammei khou rui na. Khou kumei lau e, khatni sei zam kamung khou, tandui na, tina azu, laa rou bammei, pu apou, pui asai. Ni akai na nunc bam khou, khatni asei hei, zam function khou, adai swna, sum swna, siamruai swna kummei, TRC, Council zam, member khou ni, adai swna kummei lau e. Na, khatni na, khamei khou kaina, Simeilong, Mithianmei khou, khatni, Tuna Kamei, Vice President, TRC Mathianmei khou, khatni, British ni sa mei nunc, khatni Langkop Daimei, Treasurer, TRC Mathianmei khou, Manipur, Kakurou Mathianmei khou, khatni Lakai.